Амонд дӕр уыдон рагон дзырд у уый дӕр, ома амонынӕй арӕзт у рагон дзырд. Ирайнаг ӕвзӕгтӕм дӕр баззади, стӕй ма суанг индоевропейаг ӕвзӕгты дӕр сосы ныхас йӕ дзырд ссарӕн и. Ома цыдӕр нын чи нӕ, чи цы нӕ амоны, мӕнӕ Хуыцау нын цы амоны, уый амонд, ома нын цыдӕр сбӕлвырд кӕны. Цы нын сбӕлвырд кодта Хуыцау, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый аивӕн дӕр нӕй нӕ бон, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй хуыздӕр цӕрӕм, раст цӕрӕм, мӕ нын Хуыцау дӕр хуыздӕр цыдӕр амонд амона, мӕ нын амонд радта, зӕгъгӕ. Ома хосы дзырдӕй арӕзт у амонын, амонд, цы нын сбӕлвырд кодта Хуыцау, уымӕ гӕсгӕ арӕзт у. Лӕгӕн йӕ ныхыл фыст цы ис, уымӕн ын ӕрцӕугӕ нӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕджы дурты бын куы бакӕнай, дӕр ын мӕлӕт куы нӕ уа, уӕд нӕ амӕлдзӕни. Мӕнӕ ма ахӕм цау ӕрхӕссӕм хӕдтӕхӕгыл тӕхӕг Зӕндиаты Валерӕ. Ӕмӕ немыц куы хызты заман фӕцӕф и, йӕ хӕдтӕхӕгӕн ӕрыппӕрстой, фӕнадтой йӕ, фӕфарстой йӕ, ницы схъӕр кодта. Стӕй хатдзӕг скодтой мард у. Ме бӕхы къӕдзил бабастой, ме фӕластой. Стӕй йӕ баныгӕдтой ме ныккалдтой. Стӕй сылгоймӕгтӕ рацӕйцыдысты мӕ хъӕрзыдта. Ме ракъахтой, мӕ стӕй махмӕ куыста. Адӕймагӕн мӕлӕт куы нӕ уа, йӕ ныхыл фысти. Фӕлӕ дӕуӕн дӕ ныхыл фысси, уый де сфӕлдисӕг зоны. Ды йӕ нӕ зоныс, дӕумӕ гӕсгӕ, дӕу цас фӕнды, уыйас адӕймаг нӕ цӕры. Адӕймаг ӕрдзмӕ ме Хуыцаумӕ рафӕлдисы. Куыд адӕймаг, афтӕ кув, Хуыцаумӕ кув, сфӕлдисӕгмӕ кув, дзуӕрттӕм кув, галиу митӕ ма кӕн. Райсомӕй мӕнӕ Къоста куыд фыста, сӕст райсомау лӕгау, дӕхи сапонӕй цӕхс ӕмӕ Хуыцаумӕ скув. Мӕ лӕджы уырнынад куы уа, ӕмӕ сыгъдӕг куы уа дӕ куывд дӕр ӕмӕ зӕрдӕйӕ куы кувай, уӕд дын ӕй дзуар дӕр исы. Мӕ уый дӕр амондмӕ хауы. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй раджы заман, дам, амонддӕтджытӕ рацӕуынц. Мӕ дыууӕ хойы бадынц ӕмӕ сӕм кӕсынц ӕмӕ иу фынӕй кӕны, иннӕ архайы, цыдӕртӕ кусы. Мӕ хъуыды кӕнынц, кӕмӕн радтой амонд. Хъару кӕмӕ ис, ахӕм адӕймагӕн уый йӕ хъаруйы фӕрцы фӕцӕрдзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрзой-зой чи кӕны, ӕрфынӕй чи кӕны, уый ма амонд куы нӕ царды фесӕфдзӕнс. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, амонд, дам, фаджыс цъуппыл ӕрбадти. Йӕ хъуыддаг ацыд царды мидӕг. Мӕ лӕджы амонд куы хӕсса, уӕд ын мӕлӕт нӕй, уӕд алы ран дӕр афтӕмӕй цӕуы. Фӕлӕ амондӕй дӕр фыдраконддзинад нӕ хъӕуы. Дӕхӕдӕг дӕр архай, Лӕджы дон ласта, фӕцӕйласта ӕмӕ хъӕр кӕны: «Йа Уастырджи, баххуыс мын кӕ, баххуыс мын кӕ!» Мӕ йӕм уый дзуры: «Дӕхӕдӕг дӕр змӕл, мӕ дын ӕз дӕр баххуыс кӕндзынӕн». Амонды хабар афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ йӕ базондзынӕ, куыд уыдзӕни, уый. Гъер мах просто сӕмбӕлдыстӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд вӕййы, ну музгӕ дӕр бакӕнынц, нӕ равдисынц, равдисынц, ӕртӕ дзӕбӕх чызг у кӕнӕ дзӕбӕх лӕппу. Мах афтӕ просто фембӕлдыстӕм. Мӕлдӕс азы цыди, ау та 14 азы. Мы афтӕмӕй фембӕлдыстӕм ӕмӕ куыддӕр. Стӕй вот Мӕныл 19 азы цыди, уыл та 23 азы. Вот бинонтӕ систы. Армия ссыдтӕн, иу афӕдз ма агулят кодтон ӕмӕ ма дзыртаджы фӕдӕн армийы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ныхыл фыст вӕййы амондӕн. Фӕлӕ уыцы дыууӕ адӕймагӕн сӕ амонд халджытӕ дӕр вӕййы ирон адӕммӕ. Ахицӕн вӕййынц, сӕ цард сын фехалынц. Мӕ уыдонӕй кӕнгӕ нӕ вӕййы. Стӕй сӕ хъаймӕты бон уый тыххӕй дзуапп дӕтдзысты. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр йӕ, йӕ ныхыл фыстой, ирон адӕммӕ куыд уыди, афтӕ. Кӕрӕдзи нӕ зонынц, сӕ цард баиу кӕнынц, алцыдӕр хорз вӕййы, фӕлӕ алцыдӕр уӕларвы хынцынц. Ӕртӕккӕ дӕр ма баззадис Хъуды комы Азаумӕ Таймуразы бӕлас. Уӕддӕр уыцы бӕлас дӕр уый нысан у, кӕрӕдзи куыд уарзтой, ӕмӕ сӕ амонд нӕ баиу ис. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕцӕг дунейы баиу уыдаиккой. Мӕ амонды хабар афтӕ у. Хуыцау нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕртӕ сбӕлвырд кодта. Фӕлӕ, фӕлӕ нын Хуыцау уый дӕр равдыста, ома куыд нӕ, куыд нӕ цӕрын хъӕуы. Ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ хъуамӕ ма аразай, хорз ам хъуыддӕгтӕ аразай, ома дын мӕ хо, ӕвӕццӕгӕн, дӕ амонд ссардзынӕ. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ архайа. Гъер мӕнӕ зӕгъ, иннӕ динтӕм куы бакӕсай, уӕд ӕппындӕр ома дӕ къухы нӕй дӕ, дӕ хъысмӕт. Ирӕттӕ та уӕддӕр Хуыцау нын сбӕлвырд кодта, мӕн афтӕ цӕрут, мари рӕдигӕ ма кӕнут, ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ ма аразут, мӕ Хуыцау дӕр ын бацамондзынӕн, Хуыцау дӕн ӕмӕ уын бацамондзынӕн, куыд дын куыд уыдзӕни дӕ цард афтӕ. Амонд ссардзынӕ. Дзӕбӕх амонд кӕмӕн радта Хуыцау, йӕ амондджын, уый дӕр джын, уый дӕр рагон ирайнаг дзырд у йӕдӕй суффикс. Ӕнамонд у, уый та амонд цы Хуыцау ын нӕ радта, куыд ӕмбӕлы, ахӕм амонд, ӕнамонд, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Уый ирон ӕвзаджы арӕх и уыцы ныхас фенӕн. Мӕ хой уый дӕр ӕвдисы, не взаг рагон йедтӕ дзырдтӕ кӕй бахъахъхъӕдта, уый. Хуыцау дӕр ӕууӕнд, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр архай. Афтӕ мӕнӕ лӕвархор куыннӕ уа адӕймаг, афтӕ. Алы хъуыддаджы дӕр афтӕ, куысты дӕр, царды дӕр. Дӕхӕдӕг дӕр змӕл мӕ дын ӕз дӕр баххуыс кӕндзынӕн. Фӕлӕ хатгай амондхалджытӕ дӕр бирӕ ис. Уый къайады царды дӕр, куысты дӕр, мӕнӕн уый царды дӕр афтӕ. Уый та йӕ уды конд у, йӕ мидӕг бацӕуы ӕнӕзӕгъинаг. Мӕ йӕ уый ардауы, уый та фыдбылызтӕ кӕны. Уыцы фарста дӕр царды мидӕг ис. Стӕй тынг фидарӕй конд у уый дӕр ӕмӕ тынг архайынц уыцы фарстайыл дӕр.